Abale, Donald Trump anali pafupifupi kuti aphedwe pa msonkhano. Iyi si nkhani yachilendo. Koma ine chimene ndikufuna ndikambe mu tsiku la lero ndi ichi. Ndaona kunena kuti mu china chilichonse chimene chikumachitika, akapeza ndi munthu kapena ndi suspect amene akumukayikira, akuyang'ana social media account yake. Kodi amatumizirana ndi ndani? Amayankhulana ndi ndani? Anthu amene amayankhula nawo ndi otani? Nthawi zina timamasuka kwambiri kumakamba ndi anthu ena zinthu zina mosasamala. Chonde, ngati mukucheza ndi munthu wina nkhani zina zosakhala bwino, mungathe kumamaliza kikikiki, koma ndikufuna ndikuwuzeni, ena a inu muzalephera kupeza nazo ntchito, muzalephera nazo kuyenda maulendo, muzalephera nawo kupanga zinthu, kapena muzayitanidwa kukapereka umboni pa zinthu zopusa, pa zinthu zina zimene inuyo mumangopanga ngati mukusewera. Ngati wina mukuona kuti akulumikizana nanu nkhani ina imene inuyo simukuyidziwa bwino, ndi bwino kungodula, chifukwa iwo aja akatenga foni ija sikuti amangoyang'ana kuti amalemba chani, koma amayankhula ndi ndani. Ena ife tizakhala mu list ya ma suspect tisali ma suspect. Chonde, tiyeni tisamale. Dzikoli lafika poopsa in terms of kutipanga follow pa social media. Social media ndi yabwinobwino, koma ngati sitisamala nayo, izatika m'mavuto. Ndi kwabwino kunena kuti no, tizisamala. Chonde, tisamangopanga comment chilichonse. Anthu mbuyo muja tinkaena kuti ayi ayi, pa social media ine ndimangobwera pamene popo ndi malo ena wongomasuka. Komatu ma decision makers ambiri masiku ano samatengera kuti zimene umalemba pa social media ndi zongocheza, ayi, akuzitenga mwa serious. Ndiye ndimangofuna ndipemphe achinyamata komanso ndi ife tonse kuti timaona ngati mwina tafasapo pamene paja, koma ndi malo amene ali very dangerous. Tiye tipitepo, katilalikire uthenga, tilimbikise anthu, tiyankhule zabwinobwino, koma tisakhale tikupanga upandu kapena kulemba zina zake zosakhala bwino. Pamawa ndi mkucha zidzasimikizira kapena zidzakuchitirani umboni kuti inu munachita zinthuzo kapena simunachite. Ndimakukondani komanso Mulungu amakukondani. Zikomo.